Ite la ini ke la kiba long. Lake di pura don ta chojai abang lo. Anda chiche. Amei along itum. Acha, nangli abang ke youth president lo pu bo. Oi, kalang iklo nangli. Ahok. Kalang. Ante. Nangli ahin pen pini 2021, mate pini tarik 25, Christmas bangso alam nangli klarsap, mate waidak klarsap pen kopine nangli ahin pen kapachini ason do ma Christmas alamthe? Kardom. Pini arni kethe amei along itum dorsopik mate prekjek aningkan vang ateng pen pining vang asap keprekjek asonsi theklong. Oh, neli ahin pen kero mate ning karong ong. Menen alam ningje thuthe ke anlo. Amatsi neli aphrangsi akero kangtung abang ke Arnam aphansi akero pilo. Labangso pirthe along akesungpik pandemic mate COVID-19 pen apotsi sungpik anlo. Epon same Arnam aphan jinso thepik. Laso pen apotsi itum aphan ako tovar nangthothulo. Lasi itum chinghon ni speaker lo. Okay. Ni. Ari sangho ta do. Alangli pensi itum aphan pini Christmas a-background mate abirta keme ning aklong pen chodeng dun longlo. Lapen prekjek alam arjulongle pin alam setame Christmas a-background abang asap kachini dun dolo. Lasi neli ning chingduk parlo. Pu itum a-pastor ta do, alam non chingdun bo. Non lake arni kethe a-party lo, pini ke nangtum aphan kiru kethai kadokave youth atum pen arrange ponlo. Lapen alangtum sitame ning keme pen chopon pamelo pusi ning thelo. Neli. Lapen adun chubang ke methang a-family lapen Rongphar Synod youth department hoi pen sitame neli ako a-greetings pithulo. Kema pini alang Arnam amahang kethek labangso arni katalon long apot suri suri neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Ta choro parpiklo nangli apor nangchipidun pon nangliphan ta ansose nangli aphuthak mate nangli ministry along Arnam ahirjume papedover nang kaiketa to choro. Oh, amen. Ok kecho ke itum arong ke angnim si kenang lo. Ite la ini ke la kiba long. Lake di pura don ta chojai abang lo. Anda chiche. Mane? Short introduction. Don man ta avelo. Kithi pen ke lake kithi abakos ke avelo lake. Mane lake kithi abang ke retire lo, avelo. Avelo. Pura don le anu rok rok ta tok bung bung le chota alam avelo. Mane easy rup lo. Easy detail lo lake. Pute la money problem di. Pute lake kithi pen mate avur pen kejoktang abang lo bo. Kejoktang plus le ini jo mane di la pine. Pilo ba, pilo ma la, pilo ma puji. Kopine koson lo pupo ho, la thai don tong ho. Kopine pura don tong ho. Ini ke ju, ini ke theology. Sitame la ini ke thelo. Oh. Jun kruk sita alam avelo. Athai don le asali chodang sita alam avelo. Oh. Pute lake thai don si mane gakhir rasa kita ateng lo ha. Avelo lake. Oh. Hanso yok un plok titi abang lo lake. Kalang lo, ahok lo la ningje ateng. Oh. Solang lo la. To. Cholo bom. Pen lun ta inut mesen. Thekser abang. Inut. Non lunpo reket. Manang lunpo reket. Abang. Choro retun elang li. Ke, da, non la social media along kadokave along ta alangliphan chethang phlup lo. The money problem. Di. Ante labangso alun. Kiba. Enjoyment lo. Labangso alun konatsi entek alang secret konatsi kabonda dam. Labangso alun ta, money problem alun konatsi kabonda damlo. Alang neli kachinidun ateng pulote dak alom le kabonai ke kali, kabonda ke kali. Alangli Bilgi arongsopi, Ha? Bilgi arongsopi dotik si, dak si kabonai. Acha, to nangli kipu ta lata isi lo. Sitame angtan pen neliphan lam, mane lam nangkevar mate neli karjudun long ateng pulote alangli bangso alun kabonda ke lake Rupit along, Rupit Island along, kiju kihut dam ahut si bangso alun kabonda pusi neli angtan pen lam thek kelong, lasi nangli koson ma? Neli ta ene ke arju ke arjulong sitame neli bang pachinidun thek-o-edet mane, than thek-o-edet. To, to, to. Kote alangli akai alam mo mate aphur kemo ke nangli bang teli mane kethan bang pajut ko papleng plak thekthe ya lo bo. Thak thekthe lo sitame lake pura don master lo. Oh, labang pute pura chini peme pu ya lo ha. Pame neli labang pute. To, to, choro lo. Than thekdun long. Oh, oh, to, choro lo nangli apor nangchipi po. Kardom ho. Oh, to.